Сегодня проходят мероприятия, посвященные единому дню комплекса ГТО в Республике Саха-Якутия под девизом «Мир, май, ГТО». По предварительным заявкам, значит, у нас ожидается участие более чем 2000 участников. На сегодняшний день, на данный момент, уже тестирование прошли более 400 участников. Основная масса прибудет после обеда. Согласно программе, значит, рассчитанного на 3 дня, соответственно, сегодня будут испытания проходить на силу, ловкость, быстроту, такие как испытания на силу – это подтягивание на высокой, на низкой перекладине, альтернативные виды – это рывок гири 16 килограмм, сгибание, разгибание рук в упоре лежа, прыжок в длину с места и тест на гибкость. Мы 15 марта уже сдавали, апреля то есть, по 4 вида. Сегодня мы сдаем остальные, ну, завтра, послезавтра, естественно, тоже будем сдавать. Ну, пока у меня все результаты на золото, кроме одного. Ну, вот, стрельбу буду пересдавать. Эдэр дьон спордунан дьарыгыран буолла дии. Холобура, олоҕо дэһэ боксанан дьарыгырбытым, алта онтон өр сылларга дуобатынан дьарыктаммытым. Вот, билигин постоянно теннис оонньуубун. Вот, ол иһин бу коллективпын хайаны туттарыахтаахпыт диэн кэлэн бу бүгүн туттара сылдьабыт маннык уонча киһи. Оннук онтон результат үлэлиэхтээхпит диэн. Мин Өлүөнэ бассейновай уу управлениета салайааччытабын. Федеральная структура. Бу билигин төһө даҕаны халаан кэмэ буоллар, бириэм уоламмыт кэлэн туттара сылдьабыт. Мин көрдөхпүнэ, туох бу сүрдээх сүүрдүн оҥоһуллубут, ол диэхэ сааһынан араарбыттар. Иннинэн ханнык баҕарар киһи сааһыгар доступнай эбит диэн көрдүм. Ол иһин били бэйэҕин бурдук сыаналаан кэлэр буоллаан дии. Маннык хөп буолуо диэммит. Биллэн турар, бу маннык ГТО-ну арыйда спортивный характердаах дьоннор. Хим туттаралар буолуо дии саныыбын тоҕо көрүҥнэрин аһа урустуй буолбатахтар барытын гибкость диэн, сүүрүү диэн онно барыта бэлэм буолуохха наада. Бу хаамай куттаммыт көрүҥмүн туттардым, онон сүүрүүнү сүүрэ туттардахпына көмүскэ барыахтаахпын.